Рәсәй банктарға килгәс, анда төрле инвестиционный тәңкәләрдә хатап алырга була кыйбатырак. Хәзер мин һеҙгә хактарды күрһәтермен һәм һеҙ висмә аңлайһығыҙ. Һәм шулай райская мухоловка дигән ошо райская мухоловка дигән тәңкәне хатап алырга теләйем. Уның тиражы 3000 штук. 925 киләймә көмештән эшләнгән, менә шулай матур гына тәңкә. 1 унция уның авырлыгы. Әйдәгез, хәзер мин әйтәм, нишләп мин уйланым именно бу тәңкәләрдә хатап алырга. Беренчедән, минем бюджет. Минем бюджет, кайдалар 56 000 сум. Бик күп түгел. Мин уйланым да күп тәңкәләр арасында именно ошо тәңкәләрдә мин күрәткән тәңкәләрдә хатап алырга теләнем. Әйдәгез, карайык, 2 тәңкә ул алтындан эшләнгән. Һәм 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 тәңкә ул көмештән эшләнгән. Улар көмештән эшләнгән. Бу таблицаны һеҙгә аңлатырмын әҙерәк кенә. Менә монда урысса яҙылған, менә монда башҡортса мин тәржемә итергә тырыштым. Әммә ләкин мин белмәйем, дөрөҫмө, юҡмы. Менә монда бәләкәй генә һүҙлек, мин белмәгән һүҙҙәрҙе монда яҙҙым. Алтын тәңкәләр, золотые монеты, көмөш тәңкәләр, серебряные монеты һәм башҡа һүҙҙәрҙе. Был таблицаны, Excel-дә таблицаны мин был видео астында һеҙ уны табырға алырһығыҙ. Һәм әйҙәгеҙ, мин һеҙгә күрһәтәм, нишләп мин был тәңкәләрҙе һатып алдым. Беренсенән, бер нисә столбец монда бар. Исемлек, наименование, ниндәй тәңкә, аҙаҡтан номинал, тәңкәнең номинал. Һәр номинал монда 500 теңге. Аҙаҡтан материал, ниндәй материалдан улар эшләнгән. Алтын, көмөш һәм башҡалар көмөштән. Аҙаҡтан проба, келәймә. Алтындың проба монда иң ҙур проба 999 һәм көмөштің проба 925. Ауырлык тәңкәләрҙең ауырлығы. Монда стандартна 7 һәм 78. У алтындың монета тәңкәләрҙең һәм көмөш тәңкәләрҙең ауырлығы 1 унция. Мына ҡарағыҙ, хәҙер мин һеҙгә күрһәтермен. 7 һәм 78 беҙ 4-кә ҡабатлайбыҙ, була 31 һәм 1 ориентировочно, шулай. Ул как раз 1 унция була. 1 унцияның 4-нсе өлөшө как раз була 7 грамм 78. Аҙаҡтан монда тираж күрһәтелгән. Был алтын монеталарҙың Шоҡан һәм Абай, уларҙың тиражы 1000. Һәм мин һеҙгә күрһәттем, анда бар алтындан эшләнгән монеталар, уларҙың хаҡы әҙерәк кенә осһоҙораҡ, әммә ләкин уларҙың тиражы 4000. Мин уйланым һәм уйлайым, ошо монеталар Шоҡан һәм Абай, уларҙың тиражы бәләкәйерәк һәм уларҙың коллекционная составляющая ҙурыраҡ булыр киләсәктә. Шуға мин уларҙы именно хатап алырға теләнем. Анда бар Сүйөнбай һәм икенселәр. Шул монеталарҙың, шул тәңкәләрҙең тиражы ҙурыраҡ, шуға мин уларҙы алмайым, хатап алмайым. Мына мол тираж. Аҙаҡтан монеталарҙың хаҡы. Мына монда яҙылған һумда нисә була. Мына ул минең заказ. Мына ул, һеҙ күрәһегеҙ. Мына, мәсәлән, монда общая цена, общая хаҡы 55 941 сум 94 тин. Мына монда ул яҙылған. Дөйөм хаҡ.
Вис неме монда күрәтелгән. Нисә штук, ниндәй тәңкәләр, страховканың хакы һәм башка. Мона монда безнең хумдар куелган, Рәсәй хумдары. Мона монда тәңгә куярга була, күрәһегез, бик күп тәңгә була. Мона монда доллар да куярга була, $994, ну, $1000, бик якын 1000-гә. Хәзер без Рәсәй хумдарды куйдык та, шулай хакты күрәбез. Ну, шулай. Ошо столбец ул хак. Һәр тәңкәнең хакы мона монда язылган, һәм мона монда тәңкәләрнең хакы 33700. Мона 30 гафу итегез, 53700. Страховка 1000, 70 сум, һәм почта аша килтерү 1200. Анда хайварга була экспресс доставканы, ул кыйватырак була. Стандартный доставканы. Мин стандартный доставканы хайваным, ну, булган шулай. Булган, мин, в общем-то, торопиться итмәйм, ышанам, почта яхшап кына мине был тәңкәләрде килтерер. Шулай ышаныс бар. Өмет бар шулай. Бұл столбец, монда нетто ауырлык. Ниме ул нетто ауырлык? Нетто ауырлык ул тәңкәнең киләйме, без уны кабатлайбыз тәңкәнең ауырлыкка. Без карайбыз, нисә тәңкәлә грамм саф алтын яки көмеш бар. Мона, мәсәлән, бөтә тәңкә ул 31 грамм уның ауырлыгы. Әмма ләкин уның проба 925 көмештән. Көмеш пробаһы. Киләйме. Шуга бу тәңкәлә нисә грамм көмеш бар? 28 һәм 77 грамм бар көмеш. Нисә грамм алтын бар? Мәсәлән, шокан дигән тәңкәлә. Шокан дигән тәңкәлә 7 һәм 77 саф алтын, 7 һәм 77 грамм саф алтын бар. Хәзер безгә кирәк карарга, нисә алтын һәм көмеш тора, уларның хакы. Ну, монда карарга була. Монда унция өчен доллар хактар язылган. Монда биржага ул нисек әйтергә? Британияда бар биржа, лондонский фиксинг дигән. Лондон фиксинг. Анда төрле ну яра, бу турыга мин хәзергә әйтмәйм. Монда һәр унция өчен күп нимә язылган. Күп нимә белергә була. Мәсәлән, $1333 bir унция алтын тора. Мәсәлән, көмеш нисә тора? Көмеш $16.58 bir унция көмеш тора. Шулай хактар. Палладий хакы бик зур хәзер булды. Күрәһегез, нисек ул артты. Ул хәзер платинадан дурырак палладийның хакы. Шулай хәзер бик кызык. Һәм алтындың, көмештің хакты монда без күрергә алабыз. Бу Рәсәй Федерацияның Центральный банк дигән сайт. Монда күп ниндәй информация бар. Монда курс доллара бар, доллар нисә тора, евро нисә тора, төрле золотовалютный резервлар нисә монда, процентный ставкалар, вис нимә монда язылган. Һәм монда бар, мәсәлән, учетные цены на драгметаллы дигән урын, һәм монда язылган алтындың аурым. Аурым ул алтын,
аргентум ул көмеш һәм алтындын көмештен хактары монда язылган. Алтын тура 2423 хум 34 тин һәм көмеш тура 30 хум 97 тин 3 февральга 2012 елда 1 грамм көмеш һәм алтын шулай хактар. Һәм бу хактарды мин монда яздым. 1 грамм өчен. Мына 2423 хум һәм 36 тин монда язылган. Һәм 30 хум 97 тин монда язылган. Бу хактар монда язылган.